Wa d-isker ẓemximin ulajax ya mulanaya. Awawel itteggaḍ Ṛebbi gunna welkilin. Telxawna mulana s tlizi lmuckilata. Wa ɛawda yimin uhezza di xfi lqisad. Iwaklat xayim ɣlabin an mɛawana. Tannim taɛeqqit ay tugin aseggas-a. 2019 yuǧǧa-d irẓan ɛnugaya. 2019 yebda-d lmuckilat. Waca iɣerrec ayus-ik d almus filasa. Lqist n lqisat uɛaday tiweḍ wasa. Winna iɛeqqel-it-in ɛzizi-w sar tittuya. Nnan-aɣ tameṭṭut n sasigan taneggarut. Tewwet-it s lqerṭas i tessemnazaɛ deg-s tasaya. Yessufeɣ ireskin-as-d idammen ɣef lawul. Wa qqimen ar sɣuyun allig-asen ifeṭṭa ṛṛuḥa. Wa yamẓi uɣliban zhad ulmas filasa. Wa yamẓi uɣliban zhad ulmas filas. Yamẓi uɣliban zhad atlud filasa. Wa ma ɣli tenɣiḍ ad tebḍu d-iflaxen tilud. Ddawla medyusi ulgazi lfas lqaḍiya. Yif ad ɣaḍ rradif taddart ur ttɣiman. Ad yali iɛaliyen ɣedda d asḍer ccilasa. Ulamek iqqim ad ittebba mi lmuckila. Iɣerra-kem cciṭan ad tebḍu d-iflaxen tiluda. Wa taḥyuṭ dda tessemxazat tesqimuta. Wa yamẓi uɣlib aṣafa d ulma mesɣuyata. Yebba-m da yemmut lḥed-igas taneggarut. Yemma-m da teddu ɣer lḥebs-igas taneggarut-a. Tuǧǧiḍ Faṭima ha ṣafa da tlun fi lama. La sul la meẓẓiyen qenna din ɣini tasaya. Adawla seg ica leḥsab i lmut fi lama. Wa ma i d as-tini di taddart uɣlin. Ma d ad tḥaseb tudayt ma tansel n ccilama. Isur da teddu ɣer leɛdab lḥer n wafaya. Isur da teddu ɣer leɛdab lḥer n wafaya. Wa yuɣna iman ur da ǧǧan xam kuyasa. Llan ixlaɛen deg igud xadid qelleɛ tasa. Iwrem uqerru-nu idda d unji ɣer siḍara. Yawi ur nneqqac awel gazul ɣad ttiliɣ. Yif ad ḥawleɣ ad ɛiceɣ d azufli yif-iyi-ya. Wa la ilaha illallah ay adul ɣa yettiliqa. Wa ad iɛfu mulana yehdu ddin s lmen kullu. Wa la ilaha illallah ay adul ɣa yettiliqa. Wa ad iɛfu mulana yehdu ddin s lmen kullu. Wa la ilaha illallah ay adul ɣa yettiliqa. Ad iɛfu mulana yehdu ddin s lmen kullu yawa. Ssalamu ɛlikum, agidun Faṭima seg Mlirt. Lawi tettiniɣ aytma d isetma ur n-iseɣdin i tyeffarta, izli-tt i yiǧeḍnin ɣer s-iseɣden ar tmennaɣ ad taweḍ lɛayla. Middna mi tuqeɛ lmuckila-ya ar tmennaɣ Rebbi subḥanahu ad iḥedda lbas ur tuqɛen ca lmacakil nini.